بسم الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, bersyukur kita terus kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat nang paling ganal, yaitu nikmatnya iman. Dan Allah Subhanahu wa taala kita syukuri masih memberi kita sehat dan panjang umur. Dan Allah juga memberi kita kebaikan-kebaikan dan izin malam ini di sini berkumpul dengan niat kita sama-sama menunaikan kewajiban kita. Jadi lancak disampaikanlah kewajiban wajib fardhu ain buat kita kaum muslimin muslimat, yaitu menuntut akan ilmu sampai kena kita kaliang lahat habisnya kena, karena ilmunya fardunya ain lah, bukan fardu kifayah lagi. Mudah-mudahan dengan kita duduk di sini menjadi catatan, dicatat oleh malaikat-malaikatnya Allah sebagai orang yang mengerjakan ibadah. Rancak disampaikan, jadi mun kita hakun aja beribadah, berarti kita ini masih mengaku hamba. Nang kada hendak beribadah, berarti nya mengaku Tuhan. Jadi orang nang kada hendak beribadah, berarti nya mengaku Tuhan. Bila orang hakun beribadah, berarti nya hamba. Jadi itulah bedanya antara hamba lawan Allah. Jadi banyak orang berpendapat ya kita ini jar wujud jua, Allah wujud jua. Amun mengisahkan semua wujud, iblis wujud jua ya lah. Ada aja berataan. Itu pang bedanya. Kalau Allah itu disembah. Kalau kita pang disembah jua lah. Siapa nang hakun? Nang hakun menyembahnya siapa? Kadana nang hakun. Jadi kita sebagai hamba, kita ada perintah daripada Allah. Alhamdulillah, Allah nang menghendaki kita berataan sebagai umatnya Nabi Muhammad, umat Nabi kekasih Allah Subhanahu wa taala, umatnya Nabi dan Rasul, umatnya Nabi nang bisa memberi syafaat, umatnya Nabi nang dengan salawat atau syafaat beliau kita bisa berjumpa kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu habibuna sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, malam ini kita belajar, kita menuntut ilmu, menggawi gawian wajib kita, mudah-mudahan yaitu tadi dicatat sebagai ibadah. Dan dengan ilmu kita menjadi petunjuk. Ilmu nang dimaksud nabaja kitab terdahulu, ilmu itu dipelajari lalu dipakai, hanya dikatakan ilmu. Amun dituntut aja kada dipakai, itu kada ilmu ngarannya. Belajar. Kenapa kita berat memakai ilmu itu? Kenapa ya? Maka berat memakai ilmu itu. Tuh kita belajar, memondok ke sana kemari, menuntut ke sana kemari, mendatangi guru ke sini, guru ini. Kenapa maka ngalih pada memakainya ya? Pahamlah. Karena
godaannya ganal benar. Siapa nang menggoda? Iblis. Iblis sajakah lawan setan-setannya. Inya nang menggoda, inya nang menghalangi supaya kita jangan menggawi atau memakai ilmu. Karena bila memakai ilmu itu berarti umpat Rasulullah, ilmu nang benar, ilmu nang dari ulama. Jadi bila ilmu itu dipakai, berarti orang itu mengikut akan ilmu nang daripada Rasulullah. Indah iblis selamat, kita ini berataan lalu dihalang-halanginya. Makanya barat memakai, makanya banyak orang tahu ilmu tapi memakainya barat. Kenapa? Karena halangannya iblisnya ganal banar. Nah, karena menurut sejarah iblis ini nang kita ketahui jelas sudah diciptakan aja dahulu pada kita. Ya kalau tahu, iblis itu kan diciptakan aja dahulu pada kita. Kita belum beruh, masih berupa raga, berupa tanah nang ditampak. Iblis sudah keluar masuk di luang-luang awak kita. Tahu inya. Dan iblis tahu juga ayat apa aja iblis tahu. Surah apa aja iblis tahu. Amalan apa aja iblis tahu. Gawian apa aja yang baik iblis tahu, dan iblis pernah memakainya, menggawinya sudah. Jadi iblis itu tahu kelemahan-kelemahannya, ini tahu. Paham tak? Nah di situ Bang, iblis itu lalu kawannya menjaga. Karena iblis indah inya kita ini selamat. Karena sudah diancamnya, waktunya dikeluarkan dari surga. Diancamnya oleh iblis, beizin juga lawan Allah, bahwa ujar iblis, ya Allah, ulun hendak mencari pengikut-pengikut sebanyak-banyaknya dari umatnya Nabi Muhammad. Nah ya. Jadi iblis tuh nang menghalangi, tahu wae nang ini haram, ngalih menghindar. Nang ini kada baik, kada kawa meninggalkan. Ini nang benar, kada kawa mau umpatinya. Ini salah, kada kawa memakainya. Karena iblis nang mahau. Halus bener lah. Iblis tuh halus bener. Kan? Tapi ada sebuting iblis nang kada kawa menggawi ada. Semuaan ilmu ini sudah dikajinya oleh iblis. Semuanya. Ayat kursi, jangan ayat kursi lalu batis-batis kursinya kan iblis sudah tahu. Iblis tuh buat menjaganya. Apalagi nang mana? Jangankan Al-Qur'an 30 juz, iblis tuh pernah menjaga juga. Tahu benar. Sebuting iblis nang kada sanggup memakainya ada. Iblis kada sanggup memakai ini. Tahu inya tapi nya kada sanggup. Kada kawanya memakai yang ini. Apa itu? Tawadhu, merendahkan diri, jangan sombong, yalah, jangan jauh dari Allah. Nih iblis kada kawan ini, karena iblis itu sifatnya sombong. Nah kaitan pulang orang nang sombong itu diam-diam pulangnya hendak mengaku Tuhan. Nang mana orang nang sombong merasa lebih baik, merasa lebih benar, nya anggap bujur sudah, padahal salah. Itu gawian iblis. Iblis itu minta dipuji, iblis itu minta disanjung, iblis itu pulang minta diangkat. Iblis itu indah bila kada di apa di sombong, kada sombong itu indah iblis. Jadi ngatakan tak, bila bertemu iblis kena julai supaya jangan sarik, coba diambungi lah. Ikam nih pang nang paling harat paling sugih di kampung nih, ikam tuh pang terjulainya sampai sarik. Bila tetamu iblis jelah. Bila hendak sarik tuh kada usah, auzubillahi minasyaitonir rajim, kada usah, bisa kada buka julai. Jadi mun tetamu tuh kayak ini aja, wah kada ada selupakan nih ikam pang paling baik sudah, wah tujuh banarnya. Nya katuju disanjung. Nah itu iblis. Lihat kitab situlah. Lihat kitab. Kita masuk wasiat Al-Imam As-Sibli rahimahullahu taala. Yalah. Ya kah? Nang buku kitab. Berkata seorang ulama daripada Al-Imam Hujjatul Islam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu taala, Imam Ghazali
dan ditafsir daripada ulama-ulama daripada kitab ini bahwa adalah dihikayatkan Al-Imam As-Sibli itu telah berkhidmah kepada 400 orang guru. Dikitlah gurunya. Berapa? 400 gurunya aja. Imam Sibli itu 400 gurunya aja. Ada berguru aja, ada berkhidmat. Pahamlah berkhidmat itulah. Jadi kadanya berguru aja kada. Kalau kita ini berguru aja kalau. Ya kalau tak? Orang berguru aja. Arti berkhidmat itu berkhadam menjadi situ. Artinya limbahnya belajar tuh ditunggunya pulang. Kalau apa nang digawi pulang. Berkhidmat. Jadi pelayan buat 400 guru sidin pernah. Ini beda, orang menuntut aja lalu berkhidmat tuh beda. Nah, berkhidmat sidin artinya jadi pelayan, gasan guru nih nah. Jadi pelayan Bang. Gasan guru ini. Sampai sidin 400 orang guru sidin biasa berkhidmat di situ. Dan beliau juga berkata, aku telah membaca di sini 4.000 buah hadis. Yang bahari itu kan membaca aja, kada hafal aja kah memakai, hafal kan memakainya. Kada jenang hafal aja, Bang membaca aja kada, amun membaca aja kita ingin lebih pada 4.000 iyalah. Maksudnya itu sidin hafal hadis lengkap ini perawi sanad-sanadnya ini dan memakainya pulang. Sidin lah. Kemudian sidin aku pilih daripada bilangan itu sebuah hadis yang benar-benar aku amalkan akan dia dan aku tinggalkan yang lain daripadanya. Nah, aku jasidin ada memingkut sebuah hadis yang benar-benar aku amalkan. Sebuting sidin. Aku pingkut berhimat hadis ini, aku pingkut berhimat dan aku amalkan jasidin. Dan bahkan aku tinggalkan yang lain daripadanya. Artinya apa? Bukan meninggalkan itu kada memakai kada. Artinya nang ini nang aku utamakan jasidin sebuting ini nah. Nang aku utamakan hadis nang ini. Karena aku telah memperhatikan hadis yang aku pilih ini dan aku telah mendapati di dalamnya ada keselamatanku dan kesejahteraanku dan telah terkandung dalam segala ilmu awilin atau ilmu orang nang dahulu dan ilmu akhirin, ilmu segala orang nang kemudian. Karena di sini aku melihat ilmu nang di dalam sini nih orang-orang ulama terdahulu memakai dan ulama-ulama di akhirnya memakai juga dan menyelamatkan orang dahulu dan akhirnya. Di situ aku memperhatikan jasidin. Maka aku merasa cukup jasidin dengan berpegang teguh dengannya. Hadis itu ialah sebuah hadis yang diwasiatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada seorang sahabat. Jadi hadis itu apa jasidin bunyinya? Nang aku pegang behimat tuh. Oh, hadis itu ada diwasiatkan atau dipegang diwasiatakan itu juga dipegangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada seorang sahabat. Apa hadis itu nang dipegang sini behimat? Artinya isi hadis itu nang sini pingkut behimat itu apa? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. I'mal. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "I'mal lidunyaka biqadri muqamika fiha." Wa'mal li akhiratika biqadr biqaika fiha wa'mal lillahi biqadri hajatika ilaihi wa'mal linnari biqadri sabrika alaiha. Nang ini jisin ku pingkot bujur hadis ini nah. Artinya aku ingat akan benar. Apa hadis nang artinya wasiat Rasulullah nang ku pingkut behimat ini nang mana? Padahal aku sudah berapa ribu hadis aku hafal nang ku makainya. Cuman sebuting ini aku jaga behimat nah. Apa artinya ini? Ujar Rasulullah, wahai sahabat, di sini aku ingat ini nah. Rasulullah tuh mewasiatakan lawan sahabat. I'mal lidunyaka biqadri muqamika fiha
Wahai apa Rasulullah, wahai sahabatku, begawi aja ikam untuk duniamu sekadar mana engkau akan tinggalkan di dalamnya. Semuaan ikam gawi ya Rasulullah, sebuting-buting ikam kada membawanya kena. Kadada nang ikam bawa kadada. Dan beramallah ya Rasulullah untuk akhiratmu sekadar mana engkau akan berada di sana. Jadi jarsidin ini nang kupingkut amanah Rasulullah ni nah. Artinya ya Rasulullah, ayo ikam banyaki beramaliyah untuk akhirat karena mana ikam akan berada di sana kena. Bapa ikam mencari supaya hidup dunia ini nyaman bapa jarsidin. Ujar Rasulullah, wahai sahabat, ikam meninggalkannya. Kenapa ikam kada mencari amal akhirat? Maka ikam akan tinggal di sana. Kada di sini kada ikam. Dan beramalah karena Allah sekadar mana engkau berhajat kepadanya. Jadi beramalan berbuat baik itu ya Rasulullah menyambat sahabat karena Allah. Jangan karena apa-apa. Karena Allah. Artinya apapun, arti beramallah itu apapun yang kita gawi di dunia ini, nah apa aja yang kita gawi, apa aja, ikam bagawi kah, ikam makan, ikam guring, apa pulang kam gawi, semua ini kam gawi. Ya kaibat julai bulah anak, kajulai kawin, kajulai ngatakan semata-mata hanya karena Allah aja. Apa aja ya Rasulullah, wahai sahabatai, engkau berhajat kepadanya, buatlah sembarang amalan yang akan memasukkan engkau ke dalam api neraka. Jadi ya Rasulullah, dan buatlah sembarang amalan yang engkau akan memasukkan engkau ke dalam api neraka sekadar mana engkau sabar menahan siksanya. Artinya ya Rasulullah, ikam bila ikam kada bisa, nah ikam gawi itu bisa-bisa menjadikan ikam masuk ke dalam neraka. Nah, mudah-mudahan ya Rasul engkau sabar menahan siksanya kena. Nah, wahai anakku yang tercinta sini, nanginina ujar Al-Imam Shibli ini, apabila aku mengetahui hadis, ikam mengetahui hadis ini, maka sebenarnya engkau sudah tidak perlu lagi kepada ilmu kepada ilmu nang banyak. Ini sidin. Artinya sidin nang ini gin pingkut. Ini orang bahari ini. Orang bahari itulah ilmu itu kada panjang orang bahari. Kalau orang bahari itu mengaji ke sana kemari kada. Ke sana kemari mengaji kada orang bahari. Cuma bila duduk berkisah. Orang bahari itu tatuhannya sama tatuhannya mengisahkan ilmu. Aku pakai waai aja sini. Nah, orang bahari. Makanya saking orang bahari itulah nak berudu aja turun ke batang orang indah. Saking indahnya manu ampun orang bahari. Kan? Liwar orang bahari lah. Makanya orang bahari juga pulang julai kawin tu jar sampai nang bebulan-bulan kada bertetamuan lagi julai bebinian lakiannya. Kau sudah nikah? Artinya japai lagi belum julai ni tak orang bahari jar. Ya kayaannya kada nang mana ya jar lakiku tu jar julai. Lawan laki aja kada tahu. Orang bahari saking diatur taatnya lawan kuitan. Saking taatnya diatur oleh hukum, orang bahari menjaga. Kan dijaganya oleh orang bahari. Itu ilmu orang bahari. Makanya anak-anaknya alhamdulillah kayak itu nah. Jadi orang bahari itu diatur bujur oleh hukum. Hukum nang mana dipakai orang bahari? Bujur-bujur, hukum hadis, hukum Quran, nang dipakainya hukum ulama dipakai oleh orang bahari. Wah ini kada. Nah, ingatnya akhir zaman. Kita ini akhir zaman. Ya tidak berkisah siang tadi juga ada wah orang-orang yang kita anggap keluarga berkisah. Artinya apa? Belarangan ya. Jadi wah ini tuh aturannya kayak itu membahari kedadak lah. Belarangan 4-5 bulan 2 tahun-tahun belarangan aja. Maka wah ini bila belarangan tuh nyaman aja dibawa. Larangannya juga aja dia lah. Ada apa-apa? Han belarangan kau dibawa sudah. Ya lah Jul ketemu rasanya apa? Nah, kau dibawa
Kena sampai setahun 2 tahun kada menjadi jua kawin anu jar batal jujurannya kada cukup. Nah inya akibat kada memakai hukum nang mana selamanya belarangan tu jar Rasulullah tidak boleh kita menawar barang sementara barang itu dalam tawaran orang. Kada boleh melamar orang sementara orang itu lagi dalam lamaran orang. Dalam lamaran bukan betunangan bertahun-tahun tolak bersama sudah bermalam ini lah. Kemana aja kadada? Ya wadah anu calon lakinya. Calon. Jelas. Jadi orang lain kedua ini berdatang karena ada tunangannya. Padahal sudah setahun 2 tahun tak tahu pada jadi. Jadi inya seolah-olah nang memutuskan jodoh tuh inya nang atur ada tuh ini kada. Ada di depan hukumnya belarangan tuh kayak itu ya lah. Rasul belarangan tuh apa-apa. Banyetak belamaran sudah kayak Rasul belihatan ayo antar jujurannya nikah kayak itu ya sudah. Jelas lah. Gila, kamu jangan gitu Julai. Sayangnya ilmu lah. Nah, ingat akan itu orang bahari kayak itu. Jadi ujar siapa? Ujar Imam Sibli. Aku nang kayak itu teringat sampai aku nang lain tuh kesimpulakan nang ini jen aku pakai behimat. Ini orang bahari kayak itu. Ini orang bahari itu kada panjang-panjang kada ilmunya. Kada panjang-panjang kada banyak kada. Inya yakin je orang bahari, yakin orang bahari itu bujur-bujur kada menyalahi jua lawan aturan syariat. Lawan ilmu fikih kada jua ini kada bujur. Orang bahari coba lihat. Sedikit aja gin haram tuh bang sudah. Yalah. Banyak aturan kita nang luput lah. Banyak aturan kita nang salah. Nah, karena kita menggawi aturan nang luput nang salah, babila kena kita jadi apa-apanya, jadi kita menerimanya kena kada tahu babila ini bila kita menggawi nang salah kada sesuai lawan aturan kita hidup nyaman padahal sudah diatur oleh Allah. Nabi nang mencontohkan nyaman mana kalau masuk kita nasihat mana pulang nang ke-8 wasiat Imam Hatim Al-Asum summa rahimahullahu ta'ala. Wahai anakku yang tercinta Jasidin, pernah apa Imam Hatim ini ditanya orang, ditakonakan orang oleh gurunya Imam Syafiq Al-Baqi rahimahullahu ta'ala. Ujar Sidin, ujar gurunya, ikam wahai Imam Hatim telah belajar daripadaku selama 30 tahun belajar aja julai. Beguru 30 tahun. Beguru lawan si ikum guru 30 tahun. Maka ilmu nang telah ikam dapatakan dari apa nang ilmu ikam dapatakan dari aku 30 tahun toh ilmu apa yang ikam dapatakan. Jadi jadi Imam Hatim, aku dapat menghasilkan 8 faidah daripada segala yang aku pelajari. Jadi aku dapat wahai guruku selama 30 tahun ini aku dapat 8 faidah. 8 faidah lah. Pada himmahku 8 faidah ini sudah memadai jadi Imam Hatim untukku. Karena aku mengharapkan padanya itu keselamatan dan kesejahteraanku pada hari kiamat kena. Nah, lalu guru Sidin itu Imam Syafiq itu berkata, apa dia nang 8 faidah itu hai Imam Hatim? Ujarnya pertama, sesungguhnya aku telah melihat kepada makhluk-makhluk yang ada di dunia ini, lalu aku mendapati bagi setiap makhluk ini mesti ada sesuatu nang dikasihinya dan diasyikinya. Dan aku melihat pula bahwa ada sebagian daripada sesuatu yang dikasihi itu hanya menemani kekasihnya sehingga sampai ia sakit aja. Apa jadi Imam Hatim? Pertama guru kuai. Ulun belajar ulun pian 30 tahun nih. Ini 30 tahun mbak guru. Ujar gurunya, apa-apa nah kamu dapat dariku selama 30 tahun nih? Dijawab oleh Imam Hatim apa? Pertama wahai guru, ulun melihat keadaan manusia ini nah. Jadi, nah itu ulun simpulkan nih selawas belajar lawan pian ini. Ulun melihat keadaan makhluk, artinya manusia yang ada di dunia ini. Ulun melihat nih, ulun mendapati setiap makhluk
mesti ada sesuatu nang dikasihnya. Jadi ulun melihat wahai guru, semuaan makhluk nang hidup ni nah, manusia terutama nih pasti ada nang disukainya. Nang disukainya ada liwar disukainya, artinya sampai-sampai nang disukainya ini pang nang sudah itu nah. Nang disukai, nang dicintainya, nang dicintainya. Dan lihat di kitab diasyikinya yalah ya Jul didabit lah jelas arti didabit itu di baris kalau kena kada paham lah diasyikinya artinya di apa melupakan inya dengan nang dicintainya nah sampai nang dicintainya melupakan inya lupa lawan ini, lupa lawan ini, lupa lawan ini karena ada nang diasikinya, artinya ada nang menghiburinya. Nang menghiburinya ada. Ada nang menghiburinya. Itu aku melihat wahai guruku jar Imam Hatim. Aku melihat artinya asik inya di situ. Jaka ibarat suka lawan jaka ibarat tuh burung anggap kayak itu. Sampai inya kada tahu dia apa-apa lagi. Hiburannya burung tuh Bang. Oh jaka ibarat anak, kuliah anak. Oh kada ingat dia apa-apa lagi. Itu Bang nang diasikinya sudah. Anak tuh Bang. Jadi hiburannya. Kada tahunya dia apa-apa lagi. Oh dapat inya laki jaka ibarat tuh. Ini Bang sudah sampai asik inya di situ aja. Kada ingat dia apa-apa lagi. Ulun melihat ini. Oh dapat ini asik inya di situ aja jadi mahatib. Inya kada ingat dia apa-apa lagi. Dan aku melihat pula Jasidin bahwa ada sebagian daripada sesuatu nang dikasihnya itu hanya menemani kekasihnya, padahal dari Imam Hatim ulun melihat wahai guruku orang nang dikasihnya sampai diasyikakannya lupa lawan apa-apa nih, lupa lawan diri, lupa lawan apa-apa nih, hanya mengawani sampai inya garing aja. Banyak garing tinggalkannya. Paling-paling jadi Imam Hatim sampai garing tinggalkannya. Ada panjang kada? Limbahnya kada kawal lagi apa-apa, habis tinggalkannya. Tinggalkannya sudah. Nya orang bahari lah. Mungkin kalau tatuhan mengkusin mengutai ingat kitab syair ibarat. Yalah, bahari ingat kusin. Kitab syair ibarat. Kabar kematian bahari ingat lapian. Nang karangan Syekh Abdul Rahman Siddiq. Nah, nang di mukanya cap gambar timbangan ingat lah bahari. Itu judulnya syair ibarat atau kitab Habar Kematian bahari. Ingat itulah judulnya itu judulnya syair ibarat padahal Habar Kematian. Pengarangnya siapa? Syekh Abdurrahman Siddiq Tembilahan pengarangnya. Bahari, orang bahari. Kitab itu bila inya dibaca, bahari itu kata pada kitab, tahulah. Kitab ini kata ada. Jadi orang bahari syair kalau mesin. Buku syair tentang kabar kematian. Jadi orang bahari itu bilang kan kitab ini kedada kitab ini kan orang bahari kedada mundok gawian orang mendaun maiwah behuma kasihan malam lampu duduk di mana tahu tulak memondok macam-macam hendak mau pesantren macam-macam jadi kitabnya nangang itu jadi kampung jadi orang bahari bila inya membaca kitab itu jadi petunjuk paham jadi petunjuk tuh jadi bebilangan pusinlah bahari bila mau jangan mengisahkan jakai batu tuh hendak awal behuma aja membuka syair ibarat itu atau syair nang kabar kematian itu nang karangan Syekh Abdul Rahman Siddiq nah apalagi kitab nang lain sama aja ini nang kita baca ini kitab daripada Hujjatul Islam pulang Imam Ghazali nah di bawah daripada Imam Ghazali beliau ini Syekh Abdul Rahman Siddiq Tembilahan pengarangnya nih. Jadi orang bahari itu bilanya hendak apa-apa buku orang kitab itu petunjuk. Jadi aku mendinyar juga sedikit nah, jujur aja. Ujar kitabnya nah, lihat di situlah. Orang nang dikasihinya itu sampai inya sakit aja mengawani. Dan ada pula panggil imam apa ujar imam apa inya Hijam Hatim wahai guruku nang senantiasa menemaninya sehingga ke dalam kubur. Limbah itu tinggalkannya dah.
Maka manakala nang lainnya akan terus balik dan tidak mau untuk bersama-sama dengan kekasihnya di dalam kubur. Mana kisahnya jadi Imam Hatim? Nang kisah nang sayang cinta tadi adalah akun sama-sama ke kubur juga. Bapak meninggal laki jadi berat hendak mati juga. Meninggal aku hendak mati juga. Kada kalau pandir tumat awal aja. Jadi semua ini jadi Imam Hatim banyak dustanya. Cuman inya kada sadar selama ini kenapa inya hayal. Hayal oleh nang ini hayal kenapa? Lalu aku terus berpikir Jasidin dan akhirnya aku membuat kesimpulan bahwa sebaik-baik kekasih itu ialah kekasih nang setia, nang mengiringi kekasihnya ke dalam kubur dan menjadi penghibur dan teman nang setia. Jadi aku pikir kekasih nang sebujurnya itu kemana-mana inya umpat dan sampai kena ke dalam kubur. Dan tidak ada kekasih nang bersedia untuk berbuat demikian selain daripada amalan soleh. Ada. Jadi beratan itu jangan jadikan kekasih, jangan melupakan seorang. Amalan tuh nang dihobii, nang diasyikakan jakai batu. Kenapa jadi aku ada masalah ini? Ayo beramalan. Ayo beramalan. Jadi nang diasyikakan nang jadi hiburan itu amalan nang dijadikan hiburan. Itu inya. Amalan. Amalan soleh. Maka aku terus menjadikan amalan soleh ini sebagai teman dan kekasihku. Jadi aku jadi mengkhatim bila ada apa-apa ini pangkawanku. Ini aja. Nah supaya ia dapat menerangi kena kuburku dan menghibur hatiku dan sudah pasti ia tidak akan meninggalkan aku duduk bersendirian dan aku yakin diri Hatim amalan yang aku baca ini ia kena pasti mengawani aku. Pasti mengawan aku. Apalagi ujar gurunya nang kedua pang. Nah nang kedua jadi Hatim insyaallah kita baca minggu akan datang. InsyaAllah kita baca minggu akan datang. Nang kedua, panjang nih, panjang benar, 8 nih, 8. Kita membuka masalah nih kabar kematian pulang. InsyaAllah kita sambung akan datang lah, nang kedua dari Imam Hatim. Jadi kita menyambung, mudah-mudahan. Kenapa kita selalu baca kitab ini? Mudah-mudahan menjadi renungan dan taguran. Gasan kita ini nah supaya berpikir, supaya sadar artinya apa jadi nang terdahulu kemati jangan sampai ikam kena waktu sakaratul maut iblis atau setan itu duduk di higa ikam karena ujar kitab kenapa setan itu kenapa duduknya itu indal maut. Nah duduknya itu dihiga nang hendak meninggal. Siapa setan itu nang kena duduk tuh? Gawian-gawian sorang. Hendak meninggal tuh duduk dihiga. Maka kita adalah hendak meninggal tuh dalam keadaan haus dan panas. Haus, panas. Nya duduk kena dihiga. Nah al-babut tasi' fi dzikrin nida. Nang ke-9 mengisahkan panggilan. Wa fil khabari idza faraqar ruhul badana nudiya minas samai bisalasi sahihatin. Bila ruh itu berpisah jer kitab dengan badan lah berpisah lawan badan nudiya minas sama akan ada kena kiawan daripada langit bisalasi sahihati bisalasi sahihatin 3 kali kiawan. Kita sudah rabah nih, keluar sudah roh nih, keluar sudah roh nih, pada awak kita nih keluar sudah. Nah kita rabah kalau keluar roh kita nih. Mata nih cagat. Menjanak apa maka cagat? Menjanak nang keluar. Menjanak nang keluar. Cagat mata. Keluar banyu mata. Banyu mata keluar tak? Ay.
meninggal aku lah. Itu nah. Melihat, ya lah. Nah di sini ku tambahkan, kayak apa rupanya nang keluar itu? Rupa nang keluar itu kada lain, kada beda lawan rupa wadahnya, paham lah. Amun wadahnya kayak ijul, mungkinlah ruhnya kayak dulah. Aja ijul, muha dulah sekalinya. Kada kedulah nang meninggal. Ada mungkin kalau bila wadahnya lunjung juga kalau kayak itu juga ruhnya keluar bentuknya nang kayak wadahnya juga. Nah keluar. Tak keluar banyak mata tuh menjanak. Tak keluar. Maka nang waktu hendak meninggal itu minggu dulu kisahkan setan ini nang mahaur ini macam-macam nih urusan macam-macam ini nang kada surang gawi digawi nang bukan gawian surang nang menggawi nang disuruh surang kada hakun menggawi ya ini duduk di higana mahaur aja spesial nih hendak meninggal dah. Lalu ujar kitab wafil khabari idza faraqar ruhul badan, bila keluar ruh itu daripada badan dia minas sama, lalu berkiau dari langit itu bisalasi sahihatin dengan 3 kali tariakan, berkuriak 3 kali. Apa kuriakannya? Keluar ruh sudah keluar, jasad nih tadi dingin deh, menangisan orang ini mengisahkan ruh nang keluar, mengisahkan ruh nang keluar. Buat jasad nang sudah ditinggalkan tadi menangisan ya orang sudah menangisan. Wah menggeraung ini apa kada tahu juga ya lah. Menangis kenapa? Meninggal aja ya lah. Lu rame jam datang kaum mau makan aja. Nah ini buat orang manusia yang hidup ini mengisahkan ruh lagi, mengisahkan ruh 3 kali kiawan berkuriak tumatan di langit sana mengiau siapa? Mengiau ruh nang keluar itu nah. Apa kiawannya? Yabna Adam atarak dunya amid dunya tarakatka. Hai anak Adam, yabna Adam, wahai anak Adam, langit sana berkiau. Ini ruh kan ajak keluar nih, keluar. Nah, bebanyuan mata kita menjanak ya lah. Ingat macam-macam. Apa kuriakannya? Wahai anak Adam, atarat dunya, apakah ikam meninggalkan dunia? Ujar kuriakan nih. Kuriakan nih. Amid dunya tarakatka. Ikam kah meninggalkan dunia? Dunia kah meninggalkan ikam? Ini di atas sana berkuriak. Ruh kan hanya keluar nih. Sokalnya di langit sana ada berkuriak. Hei anak Adam, kuriakannya nih. Hai anak Adam, atarak dunia, ikam kah meninggalkan dunia? Amid dunia tarakatka. Apa ikam nang ditinggalkan dunia? Ikam nih nah, dunia ikam kah meninggalkan dunia? Dunia kah meninggalkan ikam? Berkuriak tumat di atas sana. Ini ruhnya hanya keluar nih. Kada tahu kisahnya. Kada tahu kisahnya. Apa jadinya pulang? Ajama'at dunia amid dunia jama'atka. Jadi sekian nang sekali, apakah ikam nang mengumpulkan dunia atau dunia nang mengumpulkan ikam? Mana nang saat ini? Nah, roh tahu mang ambing keluar. Tahu mang ambing keluar. Apa jadi kiawan nang ketiga lagi? Jar langit apa? Aqtal tad dunya amid dunya patalatka. Apakah ikam nang membunuh dunia, apa dunia nang membunuh ikam? Ini berkuriak. Ruh ini cagat, bingung. Kemana aku nih nah bingung. Aku nih nah kemana? Kayak itu nah. Kayak kita aja kayak betul ditutup mata, kada mendengar, kada melihat, ditutup mata di lapas di satu tempat nang kada pernah kita tempati, kada bingung lah. Kada bingung lah kira. Ya kayak itu dibuka mata, ruh bingung kemana aku nih nah. Aku nih kemana? Iya langit dah berkiau. Hei anak Adam, ya roh, ujar langit dihulutinya. Ikam kah meninggalkan dunia? Dunia kah meninggalkan ikam? Apa pulang dinya? Hei anak Adam, dunia kah mengumpulkan ikam?
Ikam kan mengumpulkan dunia. Nang ketiga apa? Ikam kah nang membunuh dunia atau dunia kan nang membunuh ikam? Nah, roh bingung. Kemana nih? Keluarnya nih kemana? Oh, kau nyaman aja kena. Ini kan usah kena. Kadangnya nyaman ini. Kan keluar di tempat nang asing. Nah, keluar. Kemana ini tujuan? Kemana tujuan tuh kenapa? Meninggal sudah orang nih. Jasad nih lah. Jasad itu meninggal kalau sudah. Bila roh itu keluar, jasad itu meninggal kalau karena meninggal panggal. Lo ada kaum pengumuman. Innalillah ya kaum warga kita di RT Ano. Kena disembahyangakan jam sekian, dikuburakan hari ini juga, diumumkan. Karena asalnya dari tanah kembalikan ke tanah. Jasadnya ini jasad. Dahulu waktu datang, inya disambut lawan azan, bulik di azani juga. Dahulu inya datang ke dunia, ati lahir ke dunia, disambut lawan secari kain nang kada berharga, bulik pun hanya disangokan kain nang kada berharga. Dahulu waktu inya datang, orang senyum, tapi dikala bulik inya diiringi lawan tangis. Meninggal sudah. Dahulu inya datang langsung dimandiakan, bulik pun dimandiakan. Siapa-siapa orangnya, kena nang memandiakan. Nih nang keluarga kita nah hanya meninggal di sini. Jauhnya inya hendak dikubur di sini, meninggal di sini. Mengertilah kita. Siapa orang nang memandiakan seorang kena kita kada tahu. Siapa orang nang menyembahyangi kita kena kita kada tahu. Siapa-siapa orang nang mengangkat jasad kita kena kita kada tahu. Siapa-siapa orang nang mengubur kita kena kita pun kada tahu. Inya semuaan kita kada mengerti. Sampai saatnya dahulu waktu kita datang di dunia kita dimandii. Oh dimandii habis mau ditimang-timang jurang laki-laki sekalinya ijul ngarannya lah. Ya apa-apa bulik pun jul dimandiakan orang juga. Cuman dahulu dikala kita lagi halus kita dimandiakan orang. Ya kalau tah limbah kita puasa, limbah kita ganal kita mandi seorang. Limbah kita kada berdaya lagi kembali dimandiakan orang. Semalam waktu kita lah hanya datang kita kada bisa berbaju, kada bisa berselimut. Diselimuti oleh orang datang lawan kain. Limbah kita ganal berakal, kita berbaju dan berselimut sorangan. Karena kita kada berdaya lagi, hendak bulik kita meninggal, tetap orang pulang nang membajuakan. Yalah, orang terus nih berakhirnya nih Julai. Ada seorang kada? Orang terus nih. Sampailah kita jenazah itu hendak dimandiakan. Wa iza wudi'a lal muqtasali nudi bisalasin sayhatin. Dan apabila jenazah telah diletakkan di atas tempat pemandian, maka akan dikiau pulang Julai bisalasin sayhatin 3 kali kuriakan pulang. Mayat sudah meninggal. Ayo jurang kita berkumpul. Hendak di kewajiban. Kan kewajiban kita lawan mayit itu 4 kalau memandii, mengapani, menyembahyangi dan menguburakan. Kayak itu kalau. Kenapa kita mandiakan? Karena nya kada bisa mandi sorangan je. Mun mayit tu mandi sorangan nilai 7 kampung jadi satu. Yalah. Paksa kita nama mandiakan. Nah makanya tumatan ini ayo bujur-bujur. Apa mengisahkan burung sudah terabang hanya dimandi sangkarnya pahamlah. Orang tak perlu sangkar tuh masih ada burung di situ nang rancak-rancak memandiinya. Jangan sudah burungnya terabang, sangkarnya atau keranjangnya nang dimandii. Orang tak perlu ada burung nena. Artinya burung nang di bawah pun juga artinya tak perlu ada ruh nena. Mandi tobat rutinakan. Julai. Ingatakan itu karena mari tobat ini kita dianjurkan sekali seumur hidup barang apalagi seben hari apalagi seben kalian. Nama itu ghusla li taubatillahi taala. Saja ku mandi tobat karena Allah taala. Sebelumnya mandi junub dahulu.
biar kada apa-apa mandi junub dahulu. Kalau rigat boleh lihat kah, rigat boleh dengar kah, mandi junub, mandi tobat. Karena hari Jumat mandi mandi Jumat pulang. Nawitul ghusla li yaumil Jum'atillahi taala. Saja kau mandi hari Jumat karena Allah taala. Mandi diberasihi, jangan menunggu burung itu sudah keluar, artinya jangan menunggu roh sudah keluar hanya sangkarnya atau jasad wadah nanti anu. Ayo jurang berkumpulan kita mandi hari ini. Jadi kubur hari ini juga aja. Jadi bagi mayit ujar hadis Rasulullah madahkan jangan diperlambat. Kadang kita sampai seharian semalaman ditahan aja mayit menunggu si anu, jangan menunggu si anu. Kada boleh. Jangan tunggu si anu jangan. Dilakasi nang siksa itu bukan nang hidup, bukan nang ditunggu, tapi nang tak ada siksa itu nang mati. Si mayit nang kasihan. Kadangnya hendak lakas manamui perbuatan baiknya atau perbuatan buruknya supaya lakas tuntung hukumannya, pahamlah bilanya salah dan ini akan mendapatkan kebaikan bilanya benar. Ada boleh nang tunggu. Lalu apabila si mayit ini diandak di wadah pemandian 3 kali pulang mulai ada teriakan. Berteriak nih. Yabna Adam, aina badanukal kawi'u ma'afaka. Hai anak Adam, ujar suara nih, aina badanuka, mana awak ikam nang kuat nih itu mana? Nang semalam jaka ibarat tu mandi wani bercabul wani beluncat tu mana? Mana ajarnya kuriakan ni mana? Nah, al kawiyu ma'afaka. Apa nang menyebabkan ikam lemah nang itu napa? Maka luyu nang itu kenapa toh? Jesuara ni menghina badan ni julai. Semalam pina gagah. Semalam pina kaini. Wih, ikam. Nih kenapa pina luyu tu kenapa? Nih waktu di atas pemandian nih. Nah, bersambut sudah ayo kita aja memandi. Makanya jurang begamat. Memusuk tuh gin begamat, memutus mayit. Kenapa? Nyamanlah berapa puluh tahun umur kita seitu juga nang jasad lawan ruh tuh menyatu hanya dicabut kayak apa sakitnya. Paham lah? Nang kayak mur tuh nah dicabut daripada baut berubutan kayak apa? Berapa lawas kada betagar aja menyatu sudah ruh lawan jasad nih nah. Sakit apa aja ruh aja jasad napa? Begamat sakit tahulah. Sakit benar. Ikan mana ada kada manu? Makanya orang begamat dibacakan apa selawat kah bismillah apa dibacakan mengurangi rasa sakit tubuh si jasad ini nah karena hanya raja dicabut ruh, paham lah. Ada nyamanan bekiau suaranya bekiau. Apa pulang genya? Wa aina lisanuka, mana ilat ikam nang pasih itu? Muntung ikam nang lantih rancak tu mana? Nang pina mengececeh nang kaya burung tinjau je so pandir ya lah. Jaka bu pandir tu nang kaya kantut jurong bahari, paham lah. Kada ada ujung putingnya, but aja. Modalnya kada ada, putingnya kada ada, masalahnya kada ada. Bepandir harap. Mau mengisahkan kasana harap. Menyambat kasana harap. Datang mana gerang pandir tu sakada beulah-ulah warak sekalinya. Nah kaya kantut jurang bepandir nah kaya kantut. Paham lah. Pandir kaya kantut. Kada ada ujung pohonnya dikisahkan. Kada ada ujung putingnya jurang dikisahkan. Apa nang dikisahkan? Oh sekalinya beulah-ulah. Iya jurang napa? Nah kaya kantut. Kena dikiau juga. Ujar napa? Ujar suara wa aina lisanuka. Mana ilat ikam nang pasih itu mana? Muntung nang pinapiyanya semalam. Oh kaisah aja ini jangan kaisah presiden pengetahunya. Mereka buaya pembisanya ialah inya tupang sudah mematah penggulu buaya sepanjangan nih. Mereka hantu nah inya tupang nama gaduh hantu nih. Kenapa ianya tarus nih? Mana ujar suara mana? Nah, al pasihu ma askataka. Kenapa nih? Maka dibediam napa? Apa sebabnya? Maka bediam nih napa nih? Ya suara napa? Maka rajak pasih benar muntung napa? Maka bediam ada sing suaraan apa nih? Nih di atas anu nih, jilai. Di atas pemandian nih. Di atas pemandian nih. Oh, suara tuh bahan sumpah aja sudah nih. Apa jadinya lagi?
Wa aina ahibbauka? Oh jasad, jaswara. Aina ahibbauka? Mana orang nang ikam sayang-sayangi semalam? Mana orang nang sampai melupakan ikam lawan apa-apa nih mana? Mananya? Mana orangnya mana? Pina kada sing munculan nih. Pina kada ada apa-apanya nih. Apa jadinya? Ma'au hasyaka. Apa nang majabapakan ikam maka menyurangan nang ini apa? Ruh bilang kalang kabut mendengar ya lah. Hanya keluar aja sudah kebingungan nih. Mendengar pulang suara nang ini jul. Tontong mandi julai. Nih di hulutinya terus sudah hulu suara nih. Tontong mandi. Hartan orang memandi nang paham nang mengerti tadi. No sambil menggunting kain. Pahamlah. Menggunting kain jul. Kain nang digunting itu julai kain gede berharga lalu kain kaci. Nah menggunting. Maulahkan bajunya tadi. Maulahkan wadah apa gasan pakaiannya tadi. Diulahkan. Nah menggunting. Nang lain memandi. Tontong memandi. Diandak pulang si jasad ini julai di atas kain ini nih. Diandak di atas kain. Kain nang diulah orang tadi. Wa iza wudi'a fi kafan nudiya bisalasin sayhatin. Dan apabila jenazah itu sudah diandak julai di atas kain kafan, nudiya bisalasi sayhatin. Bakiau pulang julai 3 suara. Sudah di atas kafan nih. Dibubui pakai apa? Cendana, pakai apa-apa supaya harum tadi. Kada terpakai lagi parfum pupur nang larang-larang itu kada ada. Lalu pakai lagi. Nah dikikisakan kayak cendana. Ingatakan pang nang ini. Ayo ilmu ini nah nang kukisahakan nih nah kitab nang kubacakan ini jadi akan taguran lawan diri. Jangan didengar aja. Jadi akan ilmu jadi akan taguran kayak itu nah. Nih kain yang ini jagena subhan. Tahu lah kada ada apa-apa kada ada. Jangan jadi anuan. Bila ikam kada memakai berarti ikam percuma juga belajar ilmu dipakai berataan. Jadi taguran paham lah. Amun mana nuntutnya aja kada jadi taguran seorang kenapa? Kada jadi apa-apa. Apakah ilmu itu menjamin kada? Kada dipakai. Makanya kitabnya sengaja kubawakan. Kita baca, kita pelajari supaya jadi taguran nyaman sadar kayak itu. Nyaman sadar. Sampai kena di kain kapan nih. Apa jadi bersuara? Wa idza wudi'a fil kafan, apabila jasad mayat itu diandak di atas kapan, lah nudiya bisalasi sayhatin. Bersuara pulang 3 buting suara. Apa jadinya? Yabna Adam, tadhhabu ila safarin ba'idin bighairi zadin. Ya ibn Adam, wahai anak Adam, ya suara nih lagi di pulun orang nah. Dilipat-lipat nah. Dilipat-lipat. Anu jurang gunting 5 buting pulang jurang kayak jaratnya. Jaratnya kan limbah dia anu kan dipucung kalau di kepala di apa diikat, di batis diikat ya lah. 5 kalau jaratnya. Kabatnya jurang. Tapi katakanlah dalam hadis bila orang hendak dikubur ini harus dilepas. Arti dilepas itu kayak apa? Dibuka daripada jaratan. Lah kada boleh dijarat. Lah jaratan. Ingat tak? Apa ujar suara pulang? Wahai anak Adam, tazhabu ila safarin bi'aidin bighairi zadin. Wahai anak Adam, ujar suara nih, ikam akan tulak menuju perjalanan yang jauh kada ada bekal. Waktu di pakaian nih ujar suara tah, hai jasad, jas suara nih, wahai jasad anak Adam,
Ikam nih setelah ikam dibajui ini nah, disembahyangi, ikam nih akan melakukan perjalanan jauh. Jauh perjalanan ikam nih. Dan selama perjalanan ikam ini bekalnya kada, artinya ikam kada bawa apa-apa. Banyu kada kawa, bawa apa-apa kada kawa. Ini roh. Ikam akan tulak jauh. Kada ada. Bekal ikam kada ada. Sedangkan perjalanan ikam itu jauh benar. Jauh benar ke suara. Wa takhruju min manzilika fala tarji'u. Dan ikam akan keluar karena dari rumah ikam. Ikam akan keluar karena dari rumah ikam ni nah. Tarji'u wa tarakkabu farsan wala tarkabu mislahu abada. Bila ikam sudah tulak, ikam keluar dari rumah ini, ikam kada kawa lagi berbulik ke sini. Kada ada jalan ikam lagi untuk kembali, kada ada. Untuk kembali itu kada ada. Kalau bang ikam kau berbulik lagi ke sini, ujar suara kada. Bila ikam sudah dibajui ini nah, ikam di baju ini kami berangkatkan akan berjalan jauh nang kada ada modal, nang ikam kada mungkin lagi tabulik kemari. Ikam kada kawa lagi bulik kemari, kada kawa. Wa tarakabu parsan wala tarakabu parsan wala tarkabu mislahu abada. Dan ikam tulak itu ujar suara apa ini parsan menunggang kuda wala tarakabu dan kada ikam pernah ikam mengendarinya mislahu abada seperti itu selama-lamanya. Ikam tulak ini nah, bila ikam sudah berbaju ini nah, ikam tulak akan menunggang kuda dan ikam jauh, ikam kada pernah menunggang ini selama-lamanya. Berkuda tulak nih lah. Wa tarakabu parsan wala tarakabu mislahu abada. Nah, watasiru ila baitin ma ahwaluhu. Dan ikam akan pindah ila baitin ma ahwaluhu. Ikam akan pindah ke rumah nang banyak masalah di situ. Bila ikam sudah berbaju nih nah. Kenapa? Bila ikam sudah berbaju nih, ujar malaikat, ikam akan masuk ke rumah nang mana rumah itu banyak masalahnya. Dipandiri tarus nih oleh malaikat sudah. Dipandiri tarus, artinya dipadahi sudah. Wahai ruhai nih, bila ikam tulak. Dibekali sudah nih. Dibekali. Disuarakan oleh suara nih. Tuntong di apa? Dikapani tuntong. Lalu mayat ini kan dialih kalau ini limbah tuntong di kapan itu dialih kalau dibawa ke mana? Wa idza humila ala janazah nudiya bisalasi sayhatin. Dan apabila humila ala jenazah itu diangkat ke kita, maka ada pulang 3 saruan. Diangkat nang mana? Limbah tuntong di kapan nih kan jasad ini, jenazah ini diangkat pulang kalau dibawa ke masjid kah atau jurang anu aja kaum disolatkan di rumah aja, ya dialih ke situ kah, diangkat kalau dialihin nih pada wadah pemandiannya, dialihi kalau pada wadah kita mengapan itu dialihi kalau dialihi nih. Nah bila jenazah sudah dialihi, apa aja suara kurang bersuara, ya ibna Adam,
Tuba laka in kuntu taiman. Wahai anak Adam, ya suara nih, untung bagi ikamna, untung ada matuba laka in kunta taiman, untung bagi ikamna. Bil ikam tu orang nang sudah bertobat, untung ikam. Wah ya suara nih, wahai jasate untung bandar ikam nih nah. Bila ikam ni sudah orang nang bertaubat sebelum mati, sebelum ikam mati nih nah bertaubat, untung ikam. Apa aja suara lagi? Tubalaka in kana amaluka khairan, dan untung ikam bila amal perbuatan ikam selama ikam hidup itu baik, untung ikam. Bila nya kada pak ikam nya sakitnya. Tubalaka in kana sahibaka ridwanullah ta'ala wa wailun laka in sahibaka syukhtullah. Tubalaka in kana sahibaka ridwanullah, untung lawan ikam bila nang mengawani ikam nina karidaan Allah, ridwanullah ta'ala, kejelak apa? Keridaan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wailun, dan celaka ikam laka in sahibaka sukhtullah, bila ikam nang mengawani ikam ini adalah kemurkaan Allah, celaka ikam. Jadi dipanasi malaikat terus nih, harap dialih nah hendak ke wadah penyembahyangan jol, hendak diangkat ke penyembahyangan. Untung ikam jar malaikat bila amalan-amalan ikam selama di dunia ini baik. Tapi ikam celaka ikam bila selama ikam di dunia itu amalan ikam gawi, perbuatan ikam gawi itu kada nang bujurnya. Kada jaga ikam. Nih malaikat mengancam terus nih sudah. Belum ke apa lagi? Belum ke penyembahyangan, belum lagi. Diancam terus nih, malaikat melelek terus. Kita kan tahu bang, iyalah, kan tahu. Wa iza wadi'a lis-salah, dan apabila jenazah hendak hendak disembahyangakan, nu dia bisalasi sayhatin, datang pulang julai 3 teriakan, bakuriak pulang. Ini hendak disembahyangakan, nah hendak disembahyangakan dah, parak sudah. Ya ibna Adam, ya suaran maka bukuriak, wahai anak Adam, kullu amalin amil tahu tarahus sa'ah. Hai anak Adam, samuan amal gawian ikam toh, na ikam gawi amil tahu tarahus sa'ah. Hai anak Adam, ujar malaikat, semua anak ikam gawi baik kah buruk kah? Hati-hatilah, kita nang sudah tahu nih berat benar lah daripada nang kada tahu. Baik kah buruk kegawian ikam? Ujar malaikat, ini sudah penyembahyangan nih. Tarahus sa'ah, setumat lagi ikam melihatnya. Apa-apa nih ikam gawi semalam, waktu di dunia ikam bisa menyembunyikan, waktu di dunia semalam ikam bisa kada bepadah, waktu di dunia semalam ikam kayak ini kayaknya hadangnya jar malaikat, hadangnya setumat lagi. Tarahus sa'ah, setumat lagi, sesaat aja lagi ikam melihat tampakan juga, kadang-kadang tampakan semua ditampakan. In kana amaluka khairan tarahu khairan, bila ikam gawi baik ikam pun akan melihatnya baik. Ikam melihat itu baik, gawian ikam ulah itu baik, ikam melihat baik juga. Ini buat orang nang kada sampai taubat lah, nang kada sampai taubat nih. Wa in kana amaluka syarran tarahu syarran, bila nang ikam gawi itu kada baik ikam melihat kada baik pula, nyata ditampayakan. Ini haratan hendak menyembahyangi ya julai, haratan hendak menyembahyangi nih,
malaikat nih bahan ancaman tuh bilang dia kebetrintim sudah. Wa iza wadi'at al janazatu ala syafiril qabri nudiya bisalasi sayhatin. Bila jenazah itu sudah diandak pulang, tontong disembahyangi, tontong sudah jelas, tontong disembahyangi, ditokop. Nah, dihangkut kemana? Menuju ke penguburan, diangkut, diandak dulu julai di higa kubur. Sudah hendak membuat ada nangbang, boleh azan itu hanya dikumandangkan, apakah hanya di hendak ada apa boleh aja kah azan itu dikumandangkan selain daripada seruan sembahyang? Boleh, kita hanya lahir hanya hendak bulik limbah itu belum kita dapat musibah, boleh, ada masalah? Atau ada angin atau apa bala turun gempa bang, ada masalah? Boleh, ada kitab menjelaskan, jadi bang itu boleh. Bukan itu seruan sembahyang, pahamlah itu, mengatakan kita beratannya, mengatakan diandak julai di higa kubur, si jasad nih diandak di higa kubur, diandak kurang ala syafiril qabri, diandak di higa kubur nih dia bisalah si sayhatin, ada pulang suara nang bukuriak pulang. Yabna Adam, ma tazawwatta fil umrani lihaza, wahai anak Adam, ujar suara, lihazal harabi, ikam semalam mencari bekal di dunia, gasan menghadapi negeri nang runtuh nina, ya kubur. Ikam semalam mati hidup berusaha menyamanakan ikam selama hanya hidup di dunia, tapi ikam kada berpikir nah ikam ini akan di sini rumah ikam nah, nenek rumah ikam nah. Hanya dijak ikam tersadar, itu nah. Wa ma hamalta minal ghani lihadzal faqri, apakah ikam membawa dari harta-harta ikam, kesugihan ikam itu menghadapi kondisi nang susah ini? Apa ikam bawa? Aja suara ikam bawa kah? Wa ma hamalta minal ghina lihadzal faqri, ikam bawa kah harta ikam semua ikam bawa kah nanggasan menghadapi kesusahan kayak ini nah? Ini mana harta ikam semalam, mana coba lihat nih mayat di pinggir kubur jol, mayat di pinggir kubur, malaikat nih mana nyuruh sudah tuh lihat kan itu nah, lihat nah tuh banyu nah dalam nah jar malaikat tuh ulat nah tuh cacing nah lihatin nah tuh sumber masukan mana harta ikam mana nah ikam anokan ikam saya sayangin semalam mana nih di pinggir kubur kan kada mungkin kalau kita datang tuh langsung di kubur, kada mungkin kalau kan diandak riga kubur kalau sekalinya malaikat tuh yang menunjukkan tuh mana jangan malaikat mana nah ikam sayang ikam simpan ikam pingkut nang behimat tuh mananya ada kandakannya, adakah ditunjukkan lagi oleh malaikat mananya jangan malaikat adalah wa ma hamalta minan nur li hadhihi zulmah, mana cahaya nang ikam gasan menghadapi kegelapan ini mananya kita melihat kadep nih ikam pacangan di situ nah rigat basah jar malaikat, sudah rigat sudah basah kadep sempit pulang mana kada bawa lampu kayak ikam jar malaikat ditakunakan terus nih jasad nih ke kubur menangis saja jasad nih sudah nih. Buat orang-orang nang beriman senyum, artinya apa? Nang perbuatan dunianya bagus.
Fa iza wudi'a fil lahdi nudiya bisalasi sayhatin. Lalu julai jenazah itu apabila fa iza wudi'a fil lahdi, lalu jenazah itu masukkan ke liang lahat, nudiya bisalasi sayhatin. Bekiau pulang 3 kali kiauan. Ayo jurang tuntong, ada nang bang nih sambil berdoa juga ini. Nebang Allahu Akbar, nah masukkan orang begamat jurang. Raja kata apa jadi jajak. Ya lah. Kayak pemulianya pun tetap dijajak juga. Masukkan begamat jurang begamat. Nah, dimasukkan ke kubur. Nang bang sekalinya datang pulang kiawan. Dikala jasad masuk ke liang lahat ini, bekiau pulang suara ini ada. Apa suara nang ada? Bekiau nih. Yabna Adam, kunta ala zahri dhahikan wasirta fi batni bakian. Ujar suara ini, hai anak Adam, dahulu ikam kunta ala zahri dhahikan. Ikam dahulu ujar suara ada di belakangku, ada di atasku, banyak tertawanya ikam. Bahari Habib Abdullah bil Baqi sidin kalau mengisahkan langkah ini sin banci pernah belada nang tertawa kan ya Allah ini kesal mati kenapa ditertawakan ya lah. Jangan anggap remeh gitu nah. Siksa ini apa aja dunia ajar jauh suara nih ujar bumi nih, bumi bersuara semalam jar bumi kunta ala zahri dhahikan wasirta fi batni bakian. Ikam semalam di belakangku jar bumi na berjajak di atas kunah. Tala tawa aja ikam. Dhahikan wasirta fi batni bakian. Nah, saat ini jar bumi ujar napa? Ujar suara nih dari bumi nih. Ikam sudah berada di parutku batni bakian. Ikam sudah berada di parutku, ikam pasti menangis. Semalam ikam waktu berjajakku jar bumi, ikam tawa-tawa. Berpuya-puya ikam bersenang-senang. Ikam senyum-senyum di atasku. Aku maka menangis jar bumi. Karena ikam terdulahkan dari aku, Bang. Ikam itu diulahkan dari aku. Ternyata ikam jajak aku. Ikam bersenang-senang lupa lawan Allah. Ikam lupa lawan Rasulullah. Ikam lupa lawan mati. Menangis aku jar bumi. Ikam tawa-tawa semalam. Kenapa aku menangis? Karena ikam dari aku. Aku nang sakitnya jar bumi. Sakit bener aku. Sakit. Tawa-tawa ikam. Waktu itu tawa-tawa ikam. Wasir tapi batni. Nah, saat ini jar bumi ikam berada batni di parutku. Bagian ikam akan jadi orang nang menangis ikam. Semalam ikam tertawa, ini yang saatnya ikam akan jadi orang menangis setelah ikam dalam parutku. Wa kunta ala zahri farihan wasirta fi batni hazinan. Dahulu ujar bumi ikam di atasku sebagai orang nang apa? Gembira. Orang nang gembira. Bersenang-senang. Berpesta pura ikam. Lupa ikam melawan nama ulah. Lupa ikam melawan aku jar bumi. Bersenang-senang ikam. Gembira. Ikam bergembira. Wa kunta ala zahri farihan. Wasirta fi batni hazinan. Bersenang-senang ikam semalam. Di belakangku lah jar bumi bersenang-senang ikam. Aku maka menangis. Tapi jar bumi apa? Namun ikam, jadilah ikam dalam parutku sebagai orang nang sedih hari ini. Nina, kami sudah masuk. Tumatan ini akan menjadi orang nang sedih. Kamu lupa semalam jar bumi. Wa kunta ala zahri natiqan fasirta fi batni sakitan. Semalam ujar bumi, wahai anak apa ikam dahulu? Waktu ikam berada di atas parutku, di atas belakangku jar bumi, pasirtan
natiqon pasir tapi batni sakitan. Namun ujar bumi, selama ikam banyak di atasku semalam, ikam banyak pandir gawinya kadada jua pandir aja nang iya aja jak itu nah gawinya kada jua. Namun jar bumi, fi batni sakitan, saat ini ikam berada di parutku, ikam pasti terdiam merasakan. Kada kawa ikam lagi apa-apa. Ikam kada kawa lagi jar bumi. Semalam ikam nyaman di atas parutku ini. Ikam pada tertawa benar ikam. Limbah ikam berbuat nang kada baik tertawa benar. Limbah ikam berbuat nang kada benar, gembira benar ikam. Jaja bumi kada apa? Aku menangis tahulah sebenarnya. Menangis aku nih. Makanya bumi itu sampai bersuara. Ada menangis kah? Kesatu kenapa aku menangis? Karena ikam diolah dari aku. Ikam tuh diolah dari aku. Aku nih bahannya jar bumi. Disitulah aku tuh menangis tahulah. Artinya nih ikam gawi akan apa tuh aku sebenarnya. Nah saat ini ikam berada di parutku. Tontong dikubur jul. Tontong dikubur sudah nih. Masuk ke dalam kubur. 3 nang mantar ke kubur tuh. Keluarga, harta, dan amal. Amal itu artinya perbuatan selama nang surang olah. 3. 2 buli ke rumah, sebuting terbawa. Apa nang buli ke rumah? Harta dan keluarga. Keluarga tadi buli ke rumah. Buli ke rumah. Harta apa harta? Tapih bahalai. Iyalah. Tikar, bawa bulik jurang. Dia pada andak di situ. Dibawa bulik. Keranda dibawa bulik. Apakah dibawa bulik seberataan? Kalau bang ditinggali sebuting-buting kada? Atau keluarga karena menghadang kada? Bulik juga. Bulik meninggalkan. Wa idza adbaran nas anha yaqulullahu ta'ala ya 'abdi baqita faridan wahidan. Limbah itu napa? Apabila orang itu sudah dikubur, lalu nang mengubur itu bulikan julai. Bulikan pada kubur nih, bulikan sudah. Makanya orang-orang dahulu para sahabat, jadi orang penjaga kubur itu banyak adab ulama. Karena apabila bulikan orang nang mantar sudah, disitulah malaikat akan datang langsung. Bila ditunggu, malaikat itu akan menunda. Lalu kita baca Quran, baca apa? Supaya meringankan, memberi kesempatan beristirahat dahulu bagi si mayit nih. Apabila kita meninggalkan juga, minimal apa? Apakah nang ditajak? Makanya kita kadang-kadang daun pudak nang dibacakan selawat, dibacakan ayat kursi, dibacakan tasbih kah yalah. Ditajak. Selama daun itu masih basah, malaikat belum menyiksa. Karena sudah terjadi dengan Sayyidina Umar bin Khattab, sahabat Nabi. Sidin bilanya memasuk lewati kubur, diambil sidin pelapah kurma nang basah, dibacakan sidin ini, diandak sidin. Karena selama daun itu atau pelapah itu atau batang itu masih basah, malaikat belum menyiksa. Karena amalan bacaan yang kita baca itu masih berikit di situ. Nah, kayak itu juga pulang di kubur, jarah kita ke kubur. Tancak nih dijarahis nih sudah nih ke kubur nih. Ada rumput nang halus atas kubur nih. Itu kada boleh dicabut. Nang dicabut itu julai nang gana-gana. Nang pacangan merusak jurang nang kada baik di kubur tuh dicabut, dimati. Mun nang halus gitu jangan, kada boleh. Ini tetap mendoakan buat dalam kubur tuh. Nyebut tasbih juga. Lah itu hukum orang ziarah. Masuk sudah nih.
Atau bila kita mengantar ke kubur, ambil ke tanah. Nah dibaca. Apakah dibaca? Alam Nasrah kah, Fatihah 4 kah? Ayat kursi kah dibaca? Diopakan di tanah. Selama tanah itu masih basah, malaikat belum menyiksa itu ahli kubur. Kita tanam itu apa-apa, selama tanaman itu masih basah, malaikat belum saatnya untuk menghukum itu ahli kubur. Bacakan selawat ke apakah? Wa idza adbaran nas, apabila bulikan orang-orang nih nama antar jenazah ninto, an hayakullahu ta'ala ya abdi baqita faridan wahidan. Bulikan orang julaima antar jenazah ninto. Apa jar Allah? Allah berfirman, anhu yaqulullahu ta'ala ya abdi jar Allah baqita faridan wahidan, ujar Allah, wahai jenazah, ujar Allah, jenazah ngarannya sudah mayit jar kita. Siapa tujuh orang nang dimandi itu? Siapa nang diangkat? Jenazah. Jenazah ja kaum sudah berada di masjid. Kadada ijul sudah di masjid kada julai. Jenazah siapa? Jasad ijul. Ingat akan itu? Lah, apa jar Allah? Abdi jar Allah, baqita faridan wahidan. Hai hambaku jar Allah, nang masih tersisa tinggal ikam sorangan dalam kondisi seorang diri. Hai hamba jar Allah, ikam sorangan, ikam akan seorang diri, disambat oleh Allah sudah. Makanya dikala orang talqin itu lalu dikisahkan ujar orang talqin, wahai fulan bin si fulan, ingat ikam dengan janji Allah. Kan gitu talqin kalau Allah sudah berjanji, kullu nafsin za'iqatul maut. Ingatlah ikam jara jotong talqin nih menyambat orang nang dikubur, bahwa ujar Allah setiap nang hidup pasti akan mati. Mendengar, oh dikubur pangakun nih lah, berarti mati pangakun nih. Ujar Allah ada kalau kullu nafsin za'iqatul maut, setiap nang bernyawa akan mati. Mendengarkan ruh nih nah, duduk aja nah. Ketahui jar apa aja setong talqin, annal mautah haq, sesungguhnya mati itu sebenarnya. Annal qabri haq, kubur itu sebenarnya. Munkar wa nakir haq, ikam akan datang kena munkar wa nakir itu hak sebenarnya. Sesungguhnya engkau telah berada dalam kubur. Apabila datang ujar malaikat kena dua orang malaikat nang manakun lawan ikam, menakunakan marabbuka, siapa Tuhan ikam? Allahu Rabbi, jawab oleh ikam. Wa man nabiyuka, siapa nabi ikam? Jawab oleh ikam jatong talqin Nabi Muhammad nabiku. Wa ma qiblatuka, apa kiblat ikam? Jawab olehmu dengan lidah yang fasih dan keyakinan yang sahih jatong talqin, kiblatku adalah Baitullah. Wa ma imamuka, dan apa imam ikam? Jatong talqin di atas kubur, wahai si mayit, jawab olehmu dengan lidah yang fasih dan keyakinan yang sahih, imamku adalah Al-Quran. Itu kalau tahu tukang talqin di atas ya lah. Ini tukang talqin di atas, jangan di bawah tahu juga tahu. Nyaman menyambat di atas bang. Karena tahun di dalam itu bilang terutut terotat sudah. Jawab ujar tukang talqin dengan lidah yang fasih, keyakinan yang sahih. Jadi jangan di dalam itu jangan menyahut coba pian nang ke bawah sini lah. Tahu jo muha. Kira-kira. Tapi itulah hukumnya. Kita telakinakan tuh nyaman pertama-tama mengatakan orang nang mengantar, pahamlah. Bukan mengatakan nang si mayit ini kada. Nang si ahli kubur ini kada. Mengatakan pertama-tama tuh orang nang mengantar. Ingat ikam bahwa ikam pun akan mati. Makanya barang siapa yang mengantarkan jenazah ke kubur, pahalanya ini
Barang saya membayangkan semua antum mengatakan kita akan mati. Mengatakan mati sebenarnya. Apa jar Allah bersuara? Ikam sorangan kula ai di sini tahulah. Apa jar Allah pulang? Wa tarakuka fi zulmatin min julmatil qabri wa qad asaitani la li ajlihim wa li zawjati wal walad. Ikam jar Allah dan mereka jar Allah meninggalkan diri ikam berataan di kegelapan kubur. Ikam ditinggalkan oleh orang berataan di sini. Padahal jar Allah, ikam telah bak maksiat kepadaku gasan kepentingan orang nang meninggalkan ikam. Quran apa? Mana ayat ini? Wa tarakuka fi zulmatil qabri wa qad asaitani li ajlihim wa li zawjati wal walad. Tahulai ikam ya Allah. Semuaan orang-orang keluarga ikam, kawan ikam, sahabat ikam, terutama di sini keluarga ikam, tuh bulik berataan. Bulikan kalau. Padahal apa ya Allah? Waqad asaitani li ajlihim wa li zaujati wal walad. Padahal ikam ya Allah Ta'ala sampai ikam bermaksiat kepadaku demi kepentingan mereka. Artinya sampai-sampai ikam bermaksiat, mencari rejeki, mencari apa dengan cara ini, demi kepentingan orang ikam sayang itu. Ternyata nya bulikan meninggalkan ikam ya Allah. Nya bulikan lihat. Coba lihat ya Allah. Bulikannya ikam makan semalam. Kada tahu bulit kepala. Kada tahu di waktu nang kada kewajiban ikam jalanakan. Nang bukan hak ikam aja ikam gawi. Nang hak ikam tinggalkan. Tuh inya jar Allah mana. Ingatlah terakhirnya anak juga. Mananya jar Allah. Ternyata apa? Li ajlihim wa li zaujati wal walad. Untuk anak dan bini ikam. Apa? Bini dan anak ikam. Ikam bermaksiat kepadaku untuk mereka, wali zaujati dan bini ikam, wal waladi dan gasan anak ikam. Tumbang tumbalik ikam kulak lah. Ya Allah. Ini aku benar menambah kula tu ya lah kada depan tafsirnya kayak itu. Tumbang tumbalik ikam berusaha memacam-macam cara. Mana bulik ikam ditinggalkannya. Wa ana arhamukal yaum rahmatan yata'ajjabu minha al khalaiq. Akulah jar Allah zat nang paling menyayangi ikam pada hari ini, kasih sayang nang membuat ikam kagum makhluk min hal khalaiq, semuaan kagum melawan ikam berataan para makhluk terhadapnya. Wa ana asfaqu alaika minal walidati biwaladiha, dan akulah yang paling mengasihi lawan ikam dibanding kasih seorang ibu lawan anaknya. Maka aku sudah berpadah jar Allah. Tumatan dahulu, tumatan ikam belum ada, sudah dihabarakan, dinyatakan. Kadada orang nang berisi sifat Rahman dan Rahim itu kadada. Nang berisi sifat Rahman, pengasih dan penyayang itu hanya aku. Tapi ikam banyak lupa lawan aku. Ikam melanggar hukumku, ikam jauhi perbuatan nang kusuruh, ikam gawi apa nang aku larang. Maka ikam tahu sudah Ar-Rahman Ar-Rahim, maka aku nang pengasih penyayang. Siapa lagi? Kadada tahu ka ikam ya Allah. Nang dikubur napa? Menangis. Bulikan orang berataan. Nah jar Allah, siapa kawan ikam? Bila orang sudah bulikan datang malaikat. Di sini dalam kitab lain ruh itu 3 paham. Ruh itu dikisahkan ada nang duduk di higa jasad. Sebuting tafsir mengisahkan ruh itu antara kain dan jasad.
Sebuting itu ruh dimasukkan sampai ke dada. Disitulah malaikat betakun behimat. Ditakunakan behimat oleh malaikat. Nang ditakunakan itu sebujurnya tahulah. Jadi kita masuk ke kubur itu apa nang dibawa? Berapa buting nang dibawa? Nang waktu mengantar tadi kan 3. Iya kalau 3 kalau nang mengantar tadi keluarga, harta dan amal. Paham amal ini perbuatan. Makanya ayo selama ini kita bermaksiat lah kasih taubat. Kita kada tahu. Tampulu kita masih ada umur. Bila kita baik, tambah kebaikan kita. Jangan jauhi majelis jar ulama mana aja supaya kita paham dan tahu kayak apa menjalani hidup untuk menuju mati nang selamat. Jangan dituntut aja, dipakai. Jangan kali dipakai. Mudah-mudahan kita selamat berataanlah. Pertama selamat waktu syakaratul maut, selamat masuk liang kubur, selamat kena dalam pertanyaannya malaikat. Tumatan ini ayo kita tunggu. Nah, bila sudah malaikat betakun, nang kita bawa apa? Ini malaikat ini betakun ini malaikat ini datang. Kita masuk ke kubur itu nang mengantarkan tadi kan keluarga, harta dan amal. Keluarga boleh ke rumah. Sudah disuarakannya oleh Allah. Harta boleh ke rumah, kain dibawa bulik. Jurang tu lipat kain tu tikar bawa bulik jurang. Perapen dia ditinggal. Kada berharga juga. Bawa bulik jurang, bulikan berataannya. Limbah bulikan, kumpulan jurang di rumah sini jurang ini. Kumpulan. Bapak ma'arwah pulang. Ma'arwah. Nang meninggal ini orang susah sudah. Susah orangnya. Liwar sakitnya hidup. Hendak makan, hendak ada. Jakaibat golongan itu bukan miskin lagi, pakir. Ya miskin dan pakir itu beda, pahamlah. Makanya pakir dahulu, miskin. Jadi pakir itu di atas, miskin di bawah. Orang pakir itu inya berusaha tuh begawi aja inya, begawi. Cuman menukar harta kada kawa. Gasan makan tuh mau habis-habis. Nah orang miskin bang kawa menukar apa? Gasan makan cukup, menukar harta cukup, cuma kada kawa bertahan pada begawi. Bila kada begawi kada makan. Nang meninggal ini pakir pulang, karena miskin lagi pakir. Kada bisi apa-apa lalu. Limbah dikubur, tontong dikubur, kumpulan ke rumah. Ayo jangan kita berarwah situ. Dengar tadi nyembelih ayam pangnya, ayam ainguannya banyak biarlah. 7 hikung menyembelih ayam langsung itu saku mah hama saku menurunkan tanah hamanya seharinya makanan pas itu habis mbah itu pulang membawa bulik 3 mangkok nang kelihatan aja dagingnya 3 mangkok nang dibawa aja padahal nang meninggalnya orang pakir ujar hadis jangan beratakan orang nang meninggal keluar orang nang dapat musibah kematian betapak parut pulang kanyang banarikam jadilah limbah kanyang di situ membawa pulang bulik isok umanya aja kada usah bermasakin di rumah itu 2 hari ayam pulang tuh harau gasannya makan minum di situ kau kada tahunya terasa lah tamakan orang bila lakinya nang meninggal tamakan orang harta miskin nang janda bila kuitannya habis berarti tamakan harta anak yatim pahamlah nah menyadari lah kita Bapang jangan didatangi aja, datangi ya. Cuman limbah itu tuh jangan surang pengisit, paham lah. Engkennya minta ampun, makan wadah orang iya aja bang. Merasa itu. Bila abahnya nang meninggal sudah miskin, umanya janda ada. Anaknya yatim kada. Bila abah lan umanya meninggal bang, anaknya yatim kada. Makan harta anak yatim kada. Menyadari itulah. Orang bahari liwar memakai itu. Bapak jangan dimakan lah jurang, dimakan juga. Ayo sedekahinya, dibantuinya. Karena hadisnya jangan engkau beratakan orang nang dapat musibah kematian. Ini limbah makan di situ, tuntong besangu pulang. Besangu, limbah besangu itu menyambat dan pulang. Hambar lalu aja. Sudah minta menyambat pulang hambar. Lucu ora? Padahal orang nang dapat musibah ini tadi meminta nih berharap minta tolong minta mendoakan keluarganya nang meninggal nang datang nih tadi harta bacaan gin juara nang guring-guring juara HP juara dipingkut nang menyaru makam setengah mati 2 hari ke 3 hari sudah sampai menuju hari kakak itu juga
utangnya kasihan betuyuk. Iya. Banyak utang. Nang meninggal sudah meninggal utang pulang gasan mau urus si mayit. Berselamatan ini nang datang kada berpikir. Aku di situ nang baratnya kadang-kadang tahu lah. Jangan salah paham, malam ini aku buka. Bila abahnya nang meninggal, berarti umatnya jadi janda dan anaknya jadi yatim. Bila umatnya nang meninggal, tetap juga jadi yatim juga dan anaknya jadi yatim juga. Abahnya tetapnya jadi apa? Orang seorang duda. Bujur aja. Seorang laki-laki nang tinggal. Tapi tetap ini adalah musibah kematian. Seorang nang datang umat. Ya tadi itu pernah. Rugi kam ya kada tulak. Oh, ayam kampung kenapa tangkalannya. Nyaman seorang bocap. Nyaman bocap. Sadar lagi tadi. Bapang jangan dimakan lah, ayuha dimakan. Niatakan gasan sedekahnya. Limbah itu surang bantu, jangan kada. Ini ada jeneng wanita kada bemasak. Ini bukan kita mau lurusakan, mengatakan nang lupa karena kita ini banyak ngarang kada tahu kayak Pak. Maka dikisahkan ya. Jadi kada menyinggung siapa-siapa kada, mengisahkan supaya tahu, mudahan kita selamat, paham lah. Karena makan harta nang kakak itu tuh kada memudahan. Itu makan harta anak yatim. Kada memudahan itu. Makanya kadang-kadang kenapa orang kada datang, orang indah, kada dimakan mengalih, paham lah. Diluakan orang aja dikirim orang jarang jauh pulang. Bahwa kadunya kayak itu, kalau pang orang kada datang tuh kada mendoakan kada. Ini kita bacakan Yasin, gasan muslimin, muslimat. Jiran kita berataan, tetangga kita berataan. Ayo, berataan kita kirim. Nyatakanlah. Bulikan makanan pulang orang. Dapat nih si mayit nih kiriman. Nah, nang antar mayit tadi apa? Berapa buting? 3. 2 bulik ke rumah, sebuting tabawa ke dalam kubur. Amal. Sebenarnya mayit itu nang dibawanya ke dalam kubur pulang ada berapa? 3 juga. Pertama apa yang dibawanya? Sedekahnya nang dibawakannya. Tarang dihiga. Ujar ulama tuh mengisahkan kubur tuh kadap tahulah kada ada lampunya. Sekalinya nama lampunya apa? Ada orang nang senyum aja dalam kubur. Tenang benar. Kadang kadapan apa? Tarang ada lampunya. Apa ilmu apa nang tarangnya apa? Ilmu dan sedekahnya juga. Amalannya juga, perbuatan baiknya juga. Nih, jadi lampu dihiganya. Nyamanlah menunggu kiamat. Setumatlah menunggu kiamat. Istirahat di setumat nih di situ. Oh, istirahat. Bakadap lah apun lah. Jadi nama menarangnya apa? Pertama sedekahnya. Nang kedua apa menerangnya? Ilmu nang bermanfaat. Arti bermanfaat tuh paham lah. Menuntut ilmu dipakai, digunakan, jangan tahu kayak itu aja lah dipakai kada, tahu kayak itu aja dipakai kada. Nang ketiga apa? Doa anaknya. Tapi nang pertama tadi apa? Biarah jako kayak ini. Nang penting anak bisa mendoakan aku kena. Nang doa anak tuh nang ketiga kan nang pertama kah? Nang pertama tadi juga kalau dahulu biar anak mendoakan macam-macam ini bah mudahan pian selamat bahai di kubur, mudahan pian bahai dijauhkan daripada ajab. Kada nak kaya jadi kuitan nina hartaku nang majab aku doa ikam sampai ai kamari nanya nina nak nasi ditawakan orang kamu hapuna buah niur tawakan orang kamu hapuna. Kenapa bah jeneng anak semalam buah niur tu nak kaya dasarku buang menyederhanakan kada. Ini nasi itu nak dasar labihan nah hampasakan ke muha memberiakan kada. Ini nak harta nah lemari menindih muha pun nak kaya nah duit menindihku nah. Kenapa? Aku simpan behimat nih mahantam mana nak kaya bujura ikam berdoa sampai ya kepada aku. Cuma nang ini nang mahantam aku. Doa itu kan nang ketiga. Jangan diurutkan pertama. Nang pertama sedekahnya juga. Hanya ilmunya. Makanya sampai-sampai mana tingginya orang berilmu tapi pengisit, ada orang pengisit ada orang berilmu tapi pengisit, tapi ada orang kada berilmu tapi kada pengisit. Tinggian mana? Tinggi orang kada berilmu asal jangan pengisit.
daripada beilmu tapi pengisit, berarti ilmu ini yang kedua. Biarnya beilmu amnun pengisit. Tetap tinggian orang nang bersedekah. Ada orang berilmu tapi pengisit. Mana lebih baik orang nang kada beilmu tapi kada pengisit? Lebih baik orang kada beilmu tapi kada pengisit daripada orang beilmu tapi pengisit. Berarti ilmunya nang kedua. Tetap hukumnya sedekah jariah. Ilmu nang kedua. Biar beilmu setengah mati tapi sedekahnya kada ada, tetap kalah juga. Aja nak kaya jar pulang. Biar abah dibuntak jadi hantu, jadi naga kah, jadi singa kah, jadi macan, jadi wadak kah, macam-macam abah ini. Ikam barang nak aja bisa mengaji menyelamatkan kuitan kena kada kawa juga. Bujurai anak tu mendoakan, paham lah. Maulah anak tu kada mendoakan. Tatapai anak tu mendatangi menziarahi tetap aja. Nang bujurnya sangu surang juga, paham lah. Anak tu tatapai mendoakan aja nang anak baca Yasin di kubur. Ya Allah jauhkan azab abahku di kubur ini. Ya Allah berilah torang kubur abahku nah. Itu kan doa anak. Nang menarangi bang apa? Nang menarangi apa? Tetap sedekahnya mana? Sedekah tu luas lah, sebujurnya luas. Itu jadi sampai akan malam ini dulu lah. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat nah. Insyaallah minggu kena turun jangan kada turun gitu lah. Mengaji jangan kada mengaji, mumpung ada waktu. Kita ini banyak lupanya, banyak khayalnya. Nang kita urus ni kita aja terus. Ampun Allah kita lupakan. Kalau Allah menaguri, pahamlah. Ditagurlah oleh Allah dengan apa? Taguran nang sakit. Hakunlah kita. Insyaallah mungkin kita masuk bab nang ke-10 Ababul Ashr fi zikril halil ats wal qabri. Masalah apa? Mengisahkan keadaan bumi dan kuburan. Kayak apa tanah lawan kubur itu setelah kita ini masuk ke dalam kubur itu apa kena rundingannya? Tahunya berunding. Ya pandai ya. Nih ini nang cakah semalam nih tahulah. Lain Abu Nawas. Abu Nawas itu kan kisah. Ini berunding nih. Bumi ini berunding. Ya Pak, kola. Ini sama tiap bumi. Malam cakah mana nih? Toh. Masuk dah. Ya Pak, diapain nih? Insyaallah minggu kena Babul Asyir fi zikril halil ats wal qabri. Mengisahkan pemandiran bumi dan kubur. Karena kubur itu adanya di bumi. Jadi bumi itu bukan kubur. Lah, kubur berada di bumi, tapi bumi bukan berada di kubur, pahamlah. Jadi pemandiran antara bumi dan kubur. Karena kubur ini berada di bumi, bukan bumi itu ada di kubur, kada. Jadi dua berarti nih lah. Nah, kena ada dialognya. Ini badu spesialnya berkisah ini berunding nih. Ojo sikum aku urusannya. Jasikum aku nuntut juga. Insyaallah mudah panjang umur kita, diridai Allah, diizinkan Allah minggu akan datang. Mudah-mudahan jadi taguran lah. Menjadi taguran dan pelajaran kita nina berataan lah. Umpatilah sunnah, umpati gawian nang sudah dicontohkan Nabi, nang bila ujian Nabi haram ya haram, jan Nabi jauhi. Bila ujian Nabi gawi. Bila nang bukan urusan surang jangan diurus. Nang bukan urusan surang ya Nabi ikam jangan manggawinya. Bila urusan ikam ayo diatur, digawi. Mudahan ikam selamat. Itu kehendak Nabi loh berataannya. Nabi itu kan hendak itu. Kalau kita takajud berataan. Minta maaflah, minta rela dunia akhirat. Mudah-mudahan menjadi taguran gasan diri kita masing-masing dan taguran gasan kita berataannya nah. Mudahan kita menambah jadi sadar, menyadari kita, oh aku nih ternyata kayak ini kena, pahamlah. Sejalah, akhirnya minta maaf aku pulang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.